ini lagi kan. Wah, YouTuber. Buat lagi. Mantap. Kalau tukang juga kalau nggak ada jiwa pakat seninya nggak bisa bikin begini. Dia nanti di lock bikinnya di situ. Bang sama Sama-sama tukang tapi nggak bakal jadi. iya. Kayaknya nggak bisa. Ini kan ini. Nanti bikin batu di pakai sikuan lagi kontak. Tapi unik mas. Bikin keping di lock. Lu. Bisa mas, cuma harus belajar dulu. Sampai naik kelas-kelas sekolahnya nggak bisa ya.